Mphoka mfokwethu, Mphoka ophuka. Uthi uvile nje uJacinta Ngobese izolo kula press briefing bekeyibambile ezini nge-3 ka-August 2026. Xa seke sithi sizomamela i-press briefing bafowethu, sihalela ukumamela into ezifana neziya. Not ezi bafowethu, I think uPhoka or Phuka, I'm sorry to pronounce your name wrong, ne? Ngoliqembu eli, ne? So, apha bendenze enye nje ivideo ke phansi kuba bengithetha nge-press briefing ye-leader leyezi. Wakhomenta ke ngale ndlela kakhomenta ngayo uPhoka. Bafowethu, uJacinta hayi bafowethu beyengathethi bekelahlela amagada. Engathukisi ke phofa ngokwami into ngathi umthukile kodwa nje beyengathethi bekelahlela amagada. Before ndisiya kwenye yonke into engabuyithethile nje because zothi nje qaba. Bafowethu i-March and March seyilaunche into ezimbini. Ilaunche i-M&M Foundation. Yalauncha into okukade ama-South African eyilangazelela. Into ebuyelele nala AfriForum. Nizayazi i-AfriForum yile every now and then irepresentana namabhulu. I-AfriForum yi-organization nje ezimele jeqe uvaninini ukuthi hayi kune-university abathi bazayenza uthi usajongeleyo hayi bayarepresentana xa khona umlungu ongathi uye wahlukunyezeka kwelinye icala bakhawuleze baye xa kudinga advocate balapho nje yi-organization nje enjalo. Bafowethu uma ngabeze beyi-March and March bebelontsha into engathi yiyo igama lalena ke ngoku yi-South African First Forum, i-SA First Forum. Siyakhala ke ngoku uyabona ke ngoku kulapho ugovernment ozorealize khona into bakusadlala uza nento ethi hayi mani si-aware into yoba abantu abaninzi after eza-30 zikaJuni bebecingela into yoba hayi kunoba kuzabe kuyaphela ngento nokwenza nokumatsha kwabantu kanti hayi abazi into yoba hayi mani seziziqalela nje khona kusaqalwa. The best is yet to come. Hayi kilontshiwe izolo plus i-M&M ngokwasesikweni. Wazitsho into yoba zeziphi inyoba ezinye zezinto abazathi bafocuse kuzo. Hayi ke wabese ke sithi nje makabese ke lumelela nje kwezinye izinto akabashiyanga ofikile mbalula ubonakala ingathi xa bengesithukuthezi nje beswela into okwenza bavele balahlela amagada kwi-March and March. Hayi bavele bathethe kakubi nje nge-March and March. Wathi xa kungathi nje bona ba-under low substance abakuyo bavele bafuna ukuthetha kakubi nge-March and March. Bafetha kayiyekanga i-Minister of Police wathi lo asimboni nokumbona ke thina kwi-community ezethu ubuqelele uyavela kwezamaSomalia uyabonakala ehlala nabo kodwa nje even if it was about into yoba bekezama ukusupport abantu bokufika akabonakala ehlala even namamalaweni namaZimbabwe naba abamnyama uya kwaba bebala. Hayi bo bafowethu weza nabo ngoline hayi ke uyigqithisile nje nomcimbi bantu okamchunu umacingwane phansi kwalento bonakala ingathi kunokuxambuliswana nje prophet etha nje gqithi into yoba hayi bafowethu ixesha lokwenza i-content ngokuliphelile apha sidila ngento eziserious into ezicrucial into ezinokwenza nempilo zabantu so into abantu abasahalela ukwenzana ne-content hayi but nje ethetha nje gqitha ke wathi hayi into nokwenza nemali uba kuthiwa ubani badla imali obani hayi bafowethu leyo ingabuzwa uba ngabe kuthiwa ungizwe ufuna ukwazi ngongizwe noba ungabuzwa uphakela xa ufuna ukwazi ngophakela ubuze ngongizwe because ngabona abantu babebonke mosipha yena nje hayi akhonto yaziyo watsho nje futhi wathi akhonani umuntu ongenalungelo lokudibana nabani akafuna ukudibana naye that includes i-president. Hayi bafowethu bengithi isinje ndingizisele nje indaba ezifana nezo into yoba nje hey bafowethu i-March and March seyisele nenye ngoku hayi ke bafowethu kuyayapho kuzacelwa khona andithi vele akukho pho bethatha khona kuyayapho nizacelwa khona ama-South Africans into yoba khange nilahlele nje oko kuncinci oko loo nto nayo. Hey bafowethu hayi ngokusikhabela ezipalini but ke leyo uba abantu bokuhamba bona leyo yokwenza ne-30 zikaJuni nabantu bokuhamba hayi bafowethu ayikapheleli. Asiyazi awuzala nkomoni bafowethu ndiyathemba into yoba Phoka or Phuka, I'm sorry to pronounce your name wrong no kuyeva ikhona i-feedback le feedback ukuthi uyayifuna inobiza kuvuyisa kweyona le asikisi ndiyaxolisa nje ubonakala into yoba ukweliqini sangodlala ngosilungisizwe lethu. The best person to know what happened with the money, if there was money, where the exchange, who deposited, who was paid, and then the full amount wasn't given, and then it was later, is Phakelwa Mthakathi, because it was the two of them that went to that meeting. So I think the perfect person to ask is Phakelwa Mthakathi. Ask about Ngizwe, ask Ngizwe about Phakelwa Mthakathi. You'll get the perfect answer there. For us, we can only take from what we're getting. But unfortunately, with the Ngizwe Mchunu story, I mean, we've been getting him swearing at us, all of that. It's okay, we understand. It's not easy to
to leave something serious like this. You know, we're not creating content while we're here. This is serious. This is people's lives. So I think the aspect or the time for content creation is over now. Now we're dealing with serious business. I think that's where we end with Ngizwe, because I think he had his time and the time is over. Now we're into serious stuff.